Awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ, July ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ loˍ ve. Kaˇlaˇnaˆ India mvuhˇmiˬ lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ te taˍ ve Gandhi teˇ nyi htaˇ, tcuh hk'aw lo k'ai leh, hpu hk'eun shi hk'eun hawˇ ve shaiˍ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ lo hpanˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ shiˍ ve shaiˍ shehˍ hpaˇ, Haˉ laˬ haˉ laˬ-oꞈ, nawˬ awˬ hoˉ Gandhi maˇ heˆ laˇ. Haˉ haˉ nyi laˇ ngaˬ maˍ laˇ k'oˆ ve, chi ve awˬ shi laꞈ kawˍ hk'aˬ ma hpfuhˇ ve, chi awˬ shi laꞈ peˍ hk'aˬ ma hpfuhˇ ve, chi awˬ shi k'awꞈ peˍ hpfuhˇ caˇ hk'aˬ ma hpfuhˇ ve, chi ve awˬ shehˉ te ve, chi ve awˬ haˉ pui naw te ve, chi awˬ shi te ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ teˇ. Chi pa taw yawˇ k'ai yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍ laꞈ loˬ, jawˇmawˇ loˬ, yaꞈ nyi nawˬ heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ yuˬ k'ai, ngaˬ nawˬ htaꞈ laˇ laiˉ piˇ laˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Gandhi htawˇ maˇ k'oˆ le, Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ awˬ to awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve shaiˍ hk'aw lo hawˇ taˍ ve hk'e le ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi ma ma ve teˇ hpaˍ, ngaˬ ve laꞈ sheh kaꞈ maˇ tcuhˉ taˍ, laꞈ peˍ kaꞈ maˇ tcuhˉ, laꞈ kawˍ kaꞈ maˇ tcuhˉ, k'awꞈ peˍ hpfuhˇ caˇ kaꞈ ngaˬ awˬ to awˬ hk'oˆ lo chi hk'e ceh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ k'uˉ k'uˉ-ehˍ te leh maˇ ngawˇ ngawˇ-ehˍ te kaꞈ, ngaˬ meh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ chehˇ ve law. Chi ve awˬ pon ngaˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, hpu hk'eun shi hk'eun tcuhˉ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ g'a tcuhˉ maˇ g'a veuꞈ-a kaꞈ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Gandhi chi k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, oˇ hk'e le ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ te sho, awˬ yanˇ maˇ te peuˬ piˇ. Chi pa taw leh, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi lehˬ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ceh k'o, nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Heuˆ gaˇ ve, loˍ ve k'oˆ ve cawˬ chehˇ ceh ceh k'o kaꞈ, nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve k'oˆ ve chi cawˬ la maˇ g'a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8, hk'e te leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a-oˬ laˇ? Caˇ tuˬ leh veuꞈ tuˬ cawˬ leh chehˇ g'a-oˬ laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leuˉ leh k'awꞈ paw sha gaˇ ve, leuˉ leh kanˇ paˆ uiˍ gaˇ jaˇ ve, leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ gaˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ ve hkeuꞈ ve, zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ caˇ yaˇ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, nawˬ ngaˬ meh a shaꞈ maˇ teꞈ g'a-oˬ laˇ? Hk'a leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca htaˇ, chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'oˆ meh ngaˬ hui meh a shaꞈ maˇ teꞈ g'a ve le. Maꞈ poˍ lonˉ Napoleon yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ shehˆ hkawˇ cawˬ ve, yawˇ naˬ jaˇ leh yawˇ suh yuˬ te ve teˇ yanˇ yawˇ shaˍ taˍ ve, ngaˬ suh laˇ k'o, ngaˬ ve awˬ suh kuˇ aꞈ taˆ tuˬ ve awˬ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Htoꞈ ma pa taw le, shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suh ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shiˍ piˇ. Shaˍ laꞈ g'oˍ gu a leh na ve maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ piˇ k'oˆ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, ngaˬ ca tuˬ ve k'o ngaˬ ve k'awˇ awˬ jaˇ, ngaˬ ve laꞈ sheh chi g'aꞈ chi tawˆ a taꞈ nyiˇ paˉ tawˆ e tcuh. Htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ maꞈ bawˆ leh ngaˬ laꞈ caˉ g'awˆ leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ bawˆ g'aˇ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ suh htaˇ k'o ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ka k'ai, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'awˇ k'ai k'oˆ ve chi htaꞈ chaw shiˍ piˇ k'oˆ ve. Peuˬ k'o, ngaˬ ca tuˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'o ngaˬ hk'a bawˆ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'e te suhˉ ve hkaˆ pfuhˍ hk'e te hkaˆ pfuhˍ leh ngaˬ taˆ k'ai k'oˆ ve. Htoꞈ ma pa taw le, suh a laˇ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ chaw shiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Maˇ paw sha sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ meh maˇ bvuhˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Ca lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve hk'e le, caˇ tuˬ veuꞈ tuˬ cawˬ k'o, nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maˇ g'a ca tuˬ, hpu maˇ g'a ca tuˬ, kanˉ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hpu ca ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma sha la piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve yawˇ a shaꞈ teꞈ mehˬ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, teˇ maˬ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh lawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 52 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ laˇ-oˬ k'oˆ k'o, maˇ ca leh maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ-a k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, ca teh ve, htiˆ teh ve, haꞈ shaˉ ve maˇ cawˬ kaꞈ, loˍ jaˇ laˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shaˍlonˍ kawehˇ awˬ hk'aw lo shaˍlonˍ chu kaꞈ maˇ cawˬ, jeˬ kaꞈ cha jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˍlonˍ chu a ciˉ cawˬ taˍ ve chi ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te piˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le. Loˍ jaˇ-oˬ ve maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, loˍ jaˇ-oˬ ve hteuˉ tiꞈ hteuˉ caꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ le, Eˇliˇshehˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh te piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo Kaˍnaˆ hk'aˇ lo hkehˉ caˇ htaˇ kaꞈ, a pehˉ mehˆ g'uiˬ maˇ cawˬ, loˍ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ, loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ k'o, awˬ e Maˍriˆ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, a pehˉ g'uiˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ ve hk'e le g'aꞈ te. Yeˍsuˆ kaꞈ haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'o keu tcuh leh a pehˉ meuˇ hpehꞈ la tcuh piˇ ve k'oˆ gaˇ ve, loˍ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ gaˬ k'o, htiˆ teh ve, haꞈ shaˉ ve, yuˬ teh ve maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, chi ve a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o nyi hk'aˇ suh ve, yaꞈ hk'aˇ chi ve a maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chi ve a hk'a biˇ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chi k'o, htaꞈ ma te le, htiˆ teh gaˇ ve, haꞈ shaˉ gaˇ ve, hk'a biˇ ca hpoˆ gaˇ ve, oˇ ve cawˬ htaˇ hpehꞈ tuˬ tehꞈ dawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ law k'o oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve law k'o ngaˬ hui loˍ a laˇ k'o loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, chi ve loˍ jaˇ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ, a ciˉ ga laˇ-oˆ k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ htiˆ teh ve maˇ cawˬ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, taˇ htiˆ teh k'oˆ gaˇ ve k'o maˇ heˆ a. Nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ k'o te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ yuˇ geh lo chehˇ taˍ htaˇ, aˉ hk'aw ceh mui chehˇ a leh bon ceh maˍ leh caˇ chehˇ ve maˇ heˆ a. Shu ve caˇ tuˬ htaꞈ aˉ hk'e le yawˇ caˇ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ kaꞈ yawˇ hpaˍ aˉ poꞈ k'o hpaˍ, aˉ poꞈ k'o hpaˍ tawˆ puiˉ ve pa taw, kanˉ oˇ ve htaꞈ tawˆ leh taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kanˉ oˇ ve htaꞈ te leh hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo yawˇ bon maˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Pawˇluꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ htaˇ, yawˇ kanˉ maˇ te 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 chehˇ leh, hk'aˬ hk'e ceh g'a caˇ nyi hk'aˇ suh k'oˆ ma, yawˇ kanˉ te ve, kanˉ te leh g'a ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ leh yawˇ g'a caˇ leh bon g'a maˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, yawˇ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ cawˬ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, teˇ chiˉ kanˉ taˇ te loˬ k'oˆ ve maˇ heˆ a. Kanˉ teˇ k'o g'a te ve yoˬ. Te leh g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ g'a suh ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ ga piˇ ve, k'awꞈ pehˬ piˇ ve, k'awꞈ taˇ piˇ ve chi ve kaꞈ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi taˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve htawˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui mawˇ jeˬ maˇ maˇ tanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ peuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tanˇ piˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ, haꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ, hk'e kaꞈ tanˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ ve nyi hk'aˇ hk'a suh Nawˬ hui teˇ moˍ, nawˬ hui teˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ chi hk'aw teˇ pawˆ hpu taˇ keu la tuˬ ve chi ma cawˇ law mehˍ k'oˆ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ keu ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui a ciˉ k'awꞈ htehꞈ a laˇ shaˍ ni, ngaˬ hui k'awꞈ te gaˇ jaˇ sheˍ k'oˆ ma k'oˆ leh, haˍ jaˇ ve leh tuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh ha lehˬ ha k'a k'awꞈ te ve. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, g'a tanˇ piˇ a ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, shu htaꞈ g'a ga piˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, g'a ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh mehˆ, g'a piˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yawˇ hui maˇ loˍ leh laˇ, maˇ heˆ, yawˇ hui loˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ chehˇ ve, yawˇ hui loˍ ve aꞈ kehˉ, loˍ ve chaw htaꞈ g'a te piˇ a ve htaꞈ ha lehˬ ve ceˇ, nyi hk'aˇ suh ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Loˍ jaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ a ve leh hk'aˬ hk'e ceh te piˇ a kaꞈ yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ. Teˇ chiˉ maˇ loˍ loˍ e ve chaw htaꞈ nawˬ ca te piˇ ve chaw, nawˬ ve awˬ bon cawˬ ve mawˇ teˇ maˬ htaꞈ a hk'e le ca te baˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ leh, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ feˍ leh haˉ k'oˍ hk'aw vaꞈ caˇ maˇ g'a ve Eˇliˇyaꞈ, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon laꞈ haˉ loˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ maˇ g'a caˇ ve kaꞈ mawˇ pa taw, hkaoˍmonˇ kaꞈ meuꞈ ve, iˉ kaˆ feˍ leh maˇ g'a dawˬ pa, iˉ kaˆ kaꞈ shiˉ ve chi pa taw mehˇchawˇma geh lawˬ caˇ ve maˇ heˆ laˇ yawˇ. Ngaˬ hkaoˍmonˇ ciˉ caꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ tawˆ a k'oˆ ve, oˇ k'o, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ geh cawˬ ve oˇ ve chi mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ loˍ ve aꞈ kehˉ oˇ teˇ hkui a shu loˍ le. Eˇliˇyaꞈ loˍ chehˇ ve, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ awˬ te caˇ oˇ g'a caˇ oˇ g'a dawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ caˇ tuˬ awˬ pon teh ve, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ caˇ tuˬ gu ve. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ k'o maˇ g'a caˇ sheˍ, maˇ g'a dawˬ sheˍ. Ca taw, loˍ jaˇ ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ehˍ loˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chi hk'e g'a te piˇ a ve htaꞈ nyi ma cawˇ ve, nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, awˬ bon g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loˍ a ve awˬ ceuˬ g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi hk'aˇ maˇ suh suh te leh, kuiˬ nyi naˍ paˆ shawehˇ awˬ yanˇ shonˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o chaw kaꞈ naˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ htaꞈ shonˇ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ te leh, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca ve aꞈ kehˉ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a g'a yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'o, oˇ ve nyi hk'aˇ maˇ suh hehˉ laˇ. Oˇ ve lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve, nyi ma leˬ ve, shu htaꞈ na g'a piˇ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ uiˍ jaˇ ve, awˬ hinˉ shehˉ, awˬ meunˍ shehˉ, awˬ laˬ shehˉ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma awˬ pon le. Mvuhˇ hpeuꞈ g'a zuhꞈ ve awˬ yanˇ hiˉ naˍ liꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ yoˬ, awˬ pon yoˬ. Oˇ hk'e k'o, te mi aˉ poꞈ k'o hk'aw g'a zuhꞈ ve, shaˍ bawˆ e leh oˇ suhˉ cehˬ hk'oˆ awˬ hpui te leh g'a zuhꞈ ve, zuhꞈ muiˉ k'a ve leh aˬ htoꞈ ma peu daꞈ le. Zuhꞈ mehˍ oˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ zuhꞈ ve chehˇ kuiˬ chi aˉ poꞈ k'o vaˇ hpiˇ yehˬ jeꞈ yehˬ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hawˉ yehˬ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ a yeˇ uiˍ ve aˬ, nawˬ awˬ pon zuhꞈ mehˍ tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve. K'o k'o, mawˬ tawˍ kaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ciˇ leh, hpu hk'a biˇ vuiˬ ciˇ leh k'ai ve leh, mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ htaꞈ leh htaꞈ leh ciˇ leh g'aꞈ leh k'ai ve, kaˇ lonˉ g'a ciˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve dawˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Dawˇ law kuiˬ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shu kuˇ ciˇ k'ai leh gaˬ k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hinˉ shehˉ awˬ meunˍ shehˉ hpfuhˇ ve kaˇ ciˇ leh gaˬ ve leh, nawˬ nyi sheh shehˉ hpfuhˇ ve mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ ehˉ ciˇ leh gaˬ ve, gaˬ e k'o, nawˬ kanˉ hpehꞈ chehˇ k'o, awˬ bon hk'a shuˍ ehˍ tawˆ ve yoˬ. Chi ve nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve. Oˇ saiˍ hk'aw laˇ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ caˇ tuˬ ceˇ. Shaˆ k'oˆ ve ngaˇ teˇ ceuˬ ve, awˬ mehˍ tuˇ cehˇ kaꞈ teˇ hkehˇ ve teˇ shehˉ nyiˇ shehˉ caˇ ve ceˇ k'oˆ ve leh, choˬ kaˬ lo aˉ hpeꞈ ehˉ teˍ a leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon caˇ ve yoˬ law k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve aꞈ maˇ loˍ. Awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve caˇ tuˬ ve ceh tiˉ loˍ ve. A shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ a tuˬ awˬ pon Aˬ htoꞈ ma ve loˍ jaˇ ve le. Nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ suh ve hk'e yoˬ. Nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ k'o lehˬ, shaˍ hteˇ lonˉ awˬ paw leˬ lonˉ te ve kaꞈ awˬ lu leˬ hk'e le, awˬ taꞈ pehˇ hk'e le g'a hkeuꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hkui k'oˆ lo haw te leh, zuhꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw nyi hk'aˇ suh chehˇ ve teˇ pawˆ htaꞈ shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ htaꞈ hpanˍ tawˆ e tuˬ te ve oˇ kaˬ lo haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ paˍ g'aꞈ ca ve, ca maˇ mawˬ. Oˇ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ haw loꞈ hkui k'oˆ lo haw e te zuhꞈ laˇ ve mawˬ leh, ha laˬ ha laˬ nawˬ ha laˬ, ngaˬ htaꞈ co paˇ ciˇ shiˍ k'oˍ laˇ k'oˆ ve tehꞈ, oˇ hpaˇ tu la ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw ciˇ ve iˉ kaˆ hk'aw k'ai ve, tawˬ ma te chehˇ le nawˬ meh. Gaˇ jehˇ ve ne. Teˇ k'awꞈ peuˬ teˇ k'awꞈ chaw, teˇ k'awꞈ peuˬ teˇ k'awꞈ g'aw, oˇ hk'e k'o hpu g'a ve, hpu g'a k'o aˬ htoꞈ ma te, hpu g'a k'o nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ ehˉ te leh hui caˉ k'awꞈ veuꞈ k'oˆ ve, hui caˉ k'awꞈ g'a k'o, hui caˉ k'o a ciˉ maˇ chaweh k'awꞈ taˆ awˬ paꞈ uiˍ jaˇ ve, hui sha hpawˇ lonˉ k'awꞈ veuꞈ k'oˆ ve, hui sha hpawˇ lonˉ veuꞈ k'o, hui sha hpawˇ lonˉ k'o mawˇ maˇ maˇ taˆ g'a leh chaw maˇ maˇ ciˇ g'a, hpu shi g'aˇ hteꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, hpu shi hk'a biˇ g'a k'o aˬ htoꞈ ma te, hpu shi hk'a biˇ g'a k'o, ngaˬ hk'e le shaˍ hteˇ lonˉ te leh hkui k'oˆ lo haw te leh zuhꞈ caˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haw loꞈ k'oˍ ehˉ g'awˇ chehˇ ve chi hpaˇ, yaꞈ sheh nawˬ ngaˬ caˇ nawˬ laˇ htaˇ oˇ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hkui k'oˆ lo haw te zuhꞈ ve htawnˍ ma te zuhꞈ ve dawˇ ve le. Shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ ca g'a-oˬ ve pa taw ngaˬ nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha te zuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve chi a cawˬ maˇ ve leh maˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ lawˬ. Nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ puiˉ leh hkanˍ yuˬ puiˉ ve, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve htaꞈ tiˉ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ, dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ shiˍ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh puiˉ la ve yoˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, nawˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh miˬ shiˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ pon maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ awˬ pon ceh hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve sho k'ai htaˇ gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ, ngaˬ hui ve g'a caˇ chehˇ ve caˇ tuˬ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui kanˉ te hpehꞈ g'a lawˬ lawˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh jaˇ, ha lehˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ leh heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve nyi ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw taˇ cawˬ tcuh laˇ. Ha k'aˉ ve hk'aw yuˬ ponˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te-o, g'a yiˬ g'a k'ai g'a te ve htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˍ leh coˇ caˇ leh te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Lawˇ hpaꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ leh piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve aˬ puˍ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve, nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve biˇ lawˬ ve a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˬ meh.